Welcome to the Papyrus. Hoy os traigo una serie basada en hechos reales, por lo que se puede hacer. Aquí tenemos a la serie de Paradise. Os pongo un fragmento. Around the globe. Here's what we do know right now. Just over 3 hours ago, what scientists are calling a massive mega caldera or super volcano erupted under the Antarctic ice sheet, expelling millions of tons of ash into the atmosphere. The force of the explosion shattered large portions of the ice shelf, instantly melting trillions of gallons of water and triggering a tsunami that is hurtling northward at nearly 600 miles an hour. Most disturbingly, some reports indicate the wave may be as high as 300 feet. In an unprecedented movement. Bueno, pues esto. Entonces ahora vais a preguntar, pero si esto es una serie, esto no es, esto es mentira, esto es imaginación. Pues bueno, pues la cuestión está que me he ido a Volcano, pero que te lo voy a poner aquí. Volcano, Y adivinad que, fijaos con los números. Fijaos. ¿Ok? Aquí tenemos los años. 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Solamente el 23. Estamos en el 2025. No. 2026. Fijaos con los números, the numbers. Fijaos. January 2. February 33. March 49. April 82. May 41. June 52. July 17. August 64. September 42. October 17. November 5. December 11. Summer 448. It's curioso. It's very curious. In 2019, the numbers eran más para arriba. 624. And 24 no está. 25, nothing. 26 is a question. La cuestión es, fijaos, looking. De las imágenes que os he pasado a esta imagen, se le parece, pero muchísimo. Y además, otra cosita, este es el volcán que está en la Antártida. Y lo mejor de todo, check this out, Smithsonian Institute. Smithsonian Institute. Y fijaos, last known eruption, 2025. Y ya está, no quiero hacer más. Protegeos, vigilar, sistema PAS. P-P-A-S. Proteger, avisar, socorrer. Goodbye, my friends. Goodbye.